اليوم باشرنا عملية تلقيح ضد مرض الحمى القلاعية. تمت الانطلاقة الرسمية تحت إشراف السيد الوالي، وكانت كل الظروف زعما مواتية الحمد لله، مع توفير كل وسائل النقل وكل الأمور اللوجستية كانت متوفرة الحمد لله. باشرنا بسم الله عند أخونا مربي بن مهل عبد الله، هو c'est un exploitant potentiel، عنده كمية كبيرة، منتج en tous les cas يساعد في الانتاج المحلي وفي الانتاج الوطني. نبداو بهم احنا ان شاء الله بربي نديروا la couverture تاعنا رسميا. بدات بطريقة périfocale، ce qui veut dire autour du foyer، parce que le foyer il est proche، c'est au siège il siège au daïra de Ain Mouissi. Donc, automatiquement, les daïras limitrophes, parmi eux, on compte Hassi Mermèche. Donc, automatiquement, Hassi Mermèche, c'est elle qui doit être la première barrière. Donc, d'une manière à limiter un petit peu la propagation de la maladie. Dans un premier temps. Dans un deuxième temps, donc, on a un petit peu sensibilisé les éleveurs تاعنا، نانسيستو surtout على la barrière sanitaire، على الاجراءات الوقائيه، parce que بدون اجراءات وقائيه، يعني même نديروا la vaccination، ما كاش اجراءات وقائيه، ما غاديش تكون عندنا une protection maximale. حنا نحوسوا على la protection maximale. هضرنا معاه واكدنا معاه، و même هو اكد لنا باللي ان شاء الله بربي باذن الله غادي يدير لنا l'installation تاع les pieds de lièvre وكلش مع le chaulage كاع تاع les alentours، limiter ثاني كاينه خاصة limiter l'accès تاع les personnes entrants، parce que bon جماعة اللي automatiquement ما ننساوش على روحنا، parce que هذه c'est maladie اللي هذا le moment تاعها في ال moment hivernal، les conditions climatiques, elles favorisent la propagation de la maladie. Bien sûr, c'est une maladie contagieuse, hautement contagieuse. C'est une maladie hautement contagieuse parce que même les vents violents sont eux qui transportent, ils véhiculent le virus. Parce qu'on fait face à une pathologie virale. Donc, pathologie virale, elle est donc, toute pathologie virale, elle est connue par sa propagation massive. Surtout la fièvre aphteuse. Donc, on a connu des moments de la fièvre aphteuse, c'était dramatique. Donc, إن شاء الله, on va faire le possible ou pour limiter إن شاء الله ou pour accompagner surtout les éleveurs تاعنا، وان شاء الله بربي نوصلوهم حتى ولو في ابعد نقطة.